Wala limam na n maan khutba, hal yalla ned sẽn n zĩ misrã pʋga, a tõe n wa ning limama salama n soaka sokr tɩ limama be khutba wã zug bɩ pa tõe? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يفقهنا في ديننا وأن يعلمنا من الدين ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Rɩla d na n sɩnga ne wẽnd pẽka n pʋʋsa barka yẽ poorẽ tɩ d sall nabiyaamã n kos Wẽnnaam t'a pʋʋsa la a telgɛ ne a zak rẽmb la a sahaabsɛ la sẽn pʋgb ne manegr fãa gilli. Yẽ poorẽ d ningda zãma wã sallem n pʋʋsdb ne dĩin sẽn yaa lislaamdã pʋʋsgɔ kot Wẽnnaam t'a naagd fãa gilli n yolse la a tɩlgd fãa gilli la a paasd barka wa d sẽn le kot Wẽndɛ t'a maand fãa gilla segl sõngo n kõ dĩinã fasengo la Wẽnnaam lokd bãngr ning sẽn na n nafdɔ d dĩinã pʋgẽ la dũni vɩɩm pʋgẽ, la Wẽnna sõngdɔ tɩ d sẽn bãng bũmb ninga bɩ d rɩka n tʋm, tɩ bãngrã me sẽn baoodã yaa sẽn na rɩk n tʋm yĩnga, tɩ bãngr woo bãngr sẽn pa rɩk n tʋm yẽ yaa bãngr sẽn pa tar nafa. Rɩla Wẽnna zãagdɔ ne bãngr sẽn pa tar nafa. Aywa, rɩlla yaa sogsg wankatɛ sẽn yaa dĩinã vẽenem baoobɔ. Rɩla d kota Wẽnde tɩ Wẽnnaam maand d segl sõngo legsgã pʋgẽ. Aywa, rɩlla pipi sokrã la sẽn sokɛ wala khutba wa arzũm daare limama sã n maand khutba, yalla ned ning sẽn zĩ n kelgdẽ wã a tõeme n ning limama sallem n sʋka wa sokr bii? Lekr sẽn be yel-kãngã pʋgẽ, naam, yaa bũmb sẽn sakdɛ. Bade yãmb fãa la sẽn mi tɩ dĩinã pʋgẽ arzũm me tara alhaal toore, tɩ khutba sã n maandẽ yaa wa pʋʋsg n pʋʋsdɛ, tɩ fo sẽn yaa kelgdã fo sʋmbame n sĩndi n kelge. La sẽn gɩdga mosã yaa yãmb la gom ne taab ye, yãmb kelgdbã, yãmb la gom ne taab ye. La yaa la maan sogla ne yel wo yel sẽn na n gɩdg yãmb ne khutba kelgre. La ãmma see fo gom ne khutba soaba limama menga, yẽ wã yaa bũmb sẽn sakdɛ. Tɩ rẽ me yaa wa nabiyaamã wankatẽ sallallahu alayhi wa sallam, nabiyaamã sẽn wa n maand khutba tɩ ned wa kẽ misrã pʋgẽ na n tool n gom ne nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam. Bad yaa keelem n da be zamaanã pʋgẽ tɩ saagã ra yõk n pa niid ye, t'a tar n ning nabiyaam sallem khutba zugu, nabiyaam basame n na n kelga wɛ t'a wilga raabã, tɩ nabiyaam sɩd kelgɛ, aywa, n pidsa raabã. Rɩla woto yaa dalil sẽn wilgdi tɩ naam, fo tõe n goma ne limaamã. La sã yetɩ tõeme n goma, pa yetɩ sor pak n ba tɩ ned fãa gomdɛ. Bɩ bãng tɩ ka wã mosã yaa sẽn na n mikame tɩ sɩd yaa yell sẽn sek goama, ka pa fo me zĩim bale n ning limam sallem n dat n sok sokre la gomda pa woto ye. La ãmba sẽn yaa yell n be be tɩ sɩd seka fo gomd limaamã, a rẽ wã yẽ sakdame. Wala yẽ tɩ sakdame wã tara ne zĩiga, tara ne alhaale. Pa yetɩ sakdame ba tɩ yaa sẽn sakd woto ye, yaa sẽn na mikame tɩ sɩd yaa zu-loɛɛga, sɩd yaa daroora. Wa bilgr mosã limaamã tõe n goma gomde tɩ gomda sɩd yaa sẽn pa zĩigẽ kɔa, tɩ sã n bas tɩ loog woto, a sɩd tõe n wa ne yelle rẽ wã lebga bãngr yelle, pa ned fãa n tõe n mi rɩ wɛ, yaa bãngd hakɩɩka tɩ fo mi tɩ gom-kãngã wã a sɩd rata manegrɛ tɩ la loog ye. Ka yel ning tõeme gom limama tõeme n yõsg yaa la y sẽn sakd loogr wɛ baa fo sẽn na n nekame tõeme yaa pʋʋsgã poor la f nekda pa khutba zug kɔa la yel ning wa tɩ yaa yel bedre tɩ sã n bas tɩ looge a pa na n zemse sẽn yaa wa rɩ nambã yel ka be maa tɩ sɩd yaa wa zu-loɛɛg wa sẽn yeelã yẽ nambã yel ka be Wẽnnaam sakr poore d sã n fasem tɩ yaa bũmb sẽn sakdɛ la tara zĩiga tara alhaale ka y pa sẽn sakd woto bala bad nina sã n pa wʋm lekra sõma a sãmdame tɩ ay tɩ baa yaa fo tõe n gomda limaamã woto bal kɔa n yik n wa ne yel ning meng tɩ pa yel terge la pa woto la yelle bad yaa tũudem yelle tɩ ratame tɩ d waooge bad khutba yaa wa sẽn dat tɩ d waoog khutbã la d zĩnd n kelge la d bas boorɛ n bas sogla taaba wala dĩinã sẽn wilga to yẽla Wẽnnaam maan d segl sõngo la Wẽnna paasd fasengo naam. طيب wẽna yaoomra yel-sõmde n pʋgd beene ket tɩ yaa pʋʋsga wala sakdame tɩ fo pa be limaamã poor wala mikro wã bala sẽn tat wala zĩig fãa bilgr wala séminaire sɩta pʋgẽ wã tɩ yãmb me be y tãn tẽngr bala yãmb me naag limaamã n pʋʋsd n bala n pa wa tong limaamã poorẽ wã sakda woto bɩ maa nina bee zakẽ tɩ yeg misre tɩ yẽ me tõe n yik n yals ya zakẽ wã bala n naagd limaamã n pʋʋsdẽ ne mikro wã bʋrg bala woto sakda n be pa sakdẽ. Aywa, bismillah arrahman arrahim ket ya pʋʋsg yelle mim tɩ rũndã zamaana Wẽnnaam sõngame tɩ tʋʋm teed bee tɩ mikro namba sõngda tõndo tɩ koɛɛgã tõe n zãagde woto sokra mosã fo tõeme n pa be misrã pʋgẽ maa fo pa be zãma wã sẽn beẽ wã ye la pʋʋsgã koɛɛgã tata fo limaamã koɛɛgã tata fo yaa la fo tõe n bee fo sẽn beẽ n kell n tũud zãma wã n pʋʋsd n bɩ n yaool n pa naag zãma wã la lekr sẽn be zĩ-kãngã yẽ pa sakde bd dĩinã pʋgẽ f tɩ zãma pʋʋsgɔ fo naagda zãma wã tɩ fo be zãma wã zĩige sã n yaa zãma wã la wʋsgɔ n tʋg n puug n yill misrã pʋgẽ yẽ ket n yaa zãma yɛng wɛ la ãmba fo be kɛɛnga n tõe n wa naag zãma wã la fo bas zãma wã naagre n dat bal n tik bala tɩ mikro n be be tɩ fo be kɛɛnga maa fo bee zaka to dat n kell n pa zakã pʋgẽ n tũud misrã n pʋʋsdẽ baa tɩ fo sã n wʋmda mikro wã boorẽ la rɩ pa sakde la d yẽ fo pa naag zãma wã dĩinã me sẽn dat ne tõndã yaa d naag zãma wã ka y tũudmã ratame tɩ d tũ tũudmã waa sẽn gãnega to la ãmba tõnd sã n na n beesd taaba yãmb pa yẽ tɩ zãma pʋgẽ tɩ wãna tɩ y kegl taaba n kolg taaba n sẽk taaba tɩ soafã tẽege fãa yaa sẽn dat tɩ pẽneg taab zĩndi la sã n mikame tɩ ned fãa tara sor bal n tõe n bɛɛs n be n tũud zãma wã n pʋʋsdẽ yaa mikro wã sabab yĩng yaa yẽ lebga tʋʋmda pa leb n yaa a na kẽndra la woto la nekr sẽn be ka mosã sã n pa mikame tɩ yaa wall mabi-pʋgsã wa wakat ning mosã b tõe n welga bãmba toore tɩ bãmb be poorẽ tõeme tɩ bãmba nengẽ wã tõe n laka bilfu la bãmba sẽn yaa pagba d dĩinã me n gãneg woto tɩ pagba zĩig yaa poorẽ yẽ baa tɩ b laka bilfu n be wa zak pʋgẽ la mikame tɩ yaa naaga bãmba me sẽn be be wã bãmb pʋgda misrã n pʋʋsdẽ la yaa pagba sã yaa wa rɩ wa yel ka be Wẽnd sakr poore bad Wẽnnaam dĩinã n gãnegɛ tɩ pagba zĩig me yaa toore la ãmba fo yaa ra wa n tõe n naag zãma fo tʋg n be kɛɛnga wala bɩ tɩ wala zĩigã pʋgẽ ka wã mi tɩ tãnt namb n be be wã la b yãka pʋʋsgã zĩig wɛ sã n mikame tɩ yaa zãma wã n pid yaa hal n tʋg n ta fo sẽn be tãnt ninga yaa yãmb kell n be be n pʋʋsdẽ wɛ bad d kell n naaga zãma wã la ãmba zãma wã yãka zĩiga tɩ be la pʋʋsgã zĩiga tɩ tãntã be kɛɛnga tɩ yãmb na n pa tãntã tẽngr be na n pʋʋsdẽ la yẽ pa segd baa wa mikame tɩ wala darʋʋra wa sẽn mik tɩ yãmb me sẽn beẽ wã bɔn yãmb pa tõe n yẽlg tʋʋm sãnda yĩnga yãmb tõeme n maan zãma be me n pʋʋsɛ wala yãmb me sẽn beẽ wã n pa tõe n wa naag zãma kãsengã yãmb me tõe n maana zãma be n pʋʋsɛ la ãmba pa tõe n be be na n naag zãma wã bad welga toore wala dĩinã yaa woto yaa sẽn dat tɩ tũudmã tũ ne sore tɩ manegɛ Wẽnnaam sakr poore la Wẽnnaam fasemdo la Wẽnnaam sõngd fãa tɩ tʋm tɩ zemse naam. طيب sokr sẽn paasd beene bãmb sokdame n yetẽ yals n kol limaamã tɩ limaamã wat b yaool n yals pʋʋsga. A bʋʋda meng hakɩɩk dĩinã pʋg yaa wãn wãna la limama me sãn minemd n wat retaare bãmb maanda wãna. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yaa wala zãma pʋʋsgɔ ket n yaa zãma wã pʋʋsg yelle. Zãma pʋʋsg me tara sẽn gãnege tɩ yaa limaam n be be, aywa, tɩ nebã tikd yẽ n pʋʋsdẽ. La sʋkrã zĩiga mosã wankatã tõeme n wa ta tɩ limaamã na n pa wa ye. Yaa la zãma wã tõeme n yals n koll limaamã bɩ wankatã sẽn ta wa bala b yãkda ned t'a pʋʋsɛ tɩ limaamã meng na n pa wa. Lekr sẽn be ka limaamã kollg segdame tɩ sã n mikame tɩ yẽ la imam ratib, d miime tɩ limaangã pʋgẽ welgr me n be be. Nina tõe n yaa limaam la pa yẽ la b welg t'a yaa misrã limaam ye. La yã mim tɩ misa wã wʋsg fãa gilli limaam sã welga. Limaam sã n welg t'a yaa misrã limaam, yẽ la b boond al imam ratib, tɩ b mi tɩ yaa zagl la misrã limaam. A tõe n yaa yembre wa b sẽn tõe n yaa wala neb bʋgo la ned fãa tara a pʋʋsg wankatɛ. Yãmb sẽn mi-ba tɩ yaa zagla, a zagl la limaam wankat kãnga, yẽ la limaam ratib. Rẽnd la b sõmbame n kolla. Bad yãmb mim tɩ dĩinã yaa yɛla fãa gãnegame wa, yɛla fãa gãnegame. Limaam me tara a hakɛ wala la n dãan me sẽn tara hakɛ tɩ bãmb me tara a hakɛ. Wankat kãngã limaamã kolg segdame pa ne bad wankata sẽn gãnega to wankata yalmã bilfu wala bilg tõnd tõeme n gãneg tɩ d pʋʋsda wala rũndã wã pʋʋsda zafarã wala midi 40, une heure moins vingt. La rɩ yaa wankata pipi wala rɩ ne tõnd me sẽn bãng la woto. La ãmba yẽlg n ta wala 45, yẽ pa tar yell wa ket n yaa wankata pʋgẽ kɔa, ket n yaa pipi wa me yaa. Rɩkɩta mosã sã n pa retaarã n loog noorɛ, b sõmbame n koll limaamã. Bad yaa limaamã n so pʋʋsgã yalsgo. La n dãana yaa la n dãana hakɛ, bad yẽ n sõm n gũus ɛɛrã n tak la n dãana. La ãmba yals pʋʋsg tɩ b pʋʋsɛ, limaamã n kõt sor tɩ b yals pʋʋsgo. Rẽ la b kolda lame. Sã n pa b kolla la mosã tɩ retaarã wa wogle, rẽ mosã tɩ b wa tẽed mosã t'a pa na n wa ye. Wankat kãngã b tõeme n ges mosã ned ning b sẽn na n yãk t'a pʋʋsɛ. Tɩ b sã wa wãag b tẽeb kɔ tɩ limaamã pa na n wa ye. La ãmba yãmb sã n ket n tẽeda waangã, y kolda lame t'a wa tɩ yaa yẽ me hakɛ. Dɩk tɩ nabiyaam wankatẽ sallallahu alayhi wa sallam a buud maanam wa mi tɩ nabiyaam n da yaa limaam wa alayhi salatu wasalam. Rɩla wankat taame tɩ ya mikame tɩ b ra kẽnga wa zĩig ninga nabiyaam basa zãma wã la a na n tʋg maneg yelle. Aywa, tɩ lɛɛra wa ta, lɛɛra sẽn wa n ta tɩ b koll nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. La wa n kaoosame tɩ nabiyaam pa wat n ye. Sahabsã wa n gesame tɩ kaoosgã sẽn kaoosda to bõ pa wãnd wa nabiyaam na n wa mos-mosã ye. Tɩ b yãk sahabgã yembre Abdurahman bin Auf tɩ yẽ loe taoorɛ n na n pʋʋsɛ. B sẽn sɩng pʋʋsg yee la nabiyaam sẽn wa. Yãmb pa get la nabiyaam sẽn ta wa yaa a yalsa poorẽ wa. Nabiyaam yalsa poorẽ n pʋga Abdurahman bin Auf n pʋʋsɛ. Yãmb pa ne nebã meng pa bãnga waangã wa. Yaa b sẽn wa n ning salmã tɩ nabiyaam yik n na n pilsa pʋʋsgã tɩ b wẽneg mik tɩ nabiyaam wa yame. Tɩ fãa naag tab tɩ subhanallah. Sahabsã naaga tab tɩ subhanallah, yaa wa bãmba maana yelle. La nabiyaam sẽn wa n pʋʋs n sa wa yam tɩ yãmb sẽn maana yaa neere wa. Y maana neere la y sẽn pʋʋs pʋʋsgã n pa bas tɩ wankatã loogã. A pẽgame wa. A pa sãbg tɩ maam la limaam maana wãn tɩ yãmb pʋʋsdẽ. La, a pa yeel woto ye. Tɩ wãnda fãa yaa tikr ne tõndo Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ tɩ d bãngba tɩ limaam kolldame. Wala tɩ d sã n tẽedã n t'a na n wa yame, d na n kolla lame. La sã n wa tʋg n wʋgend wʋsg mosã tɩ yãmb wa get mosã tɩ wãnda a pa na n wa, d tõe n ba wa ned a to mosã t'a pʋʋsɛ. Wala yella yaa woto. La b sagenda limaam sãme tɩ fo me sã n yaa limaam bɩ fo me maan nidg pãnga n respect ɛɛd namba. La yãmb fãa la sẽn mi tɩ yɛla pa yembre wankat ninga pa limaam me raab wa. Retaar nambã tara sabab nam kɔa. Wala kɩta mosã tɩ retaar sã n wa be bɩ yãmb me maan sugri. La yɩ wa mabiisã sãnde. Mabiisã sãnda limaam sã n maan retaar baa yaa bilfu lebga goama. Tɩ b tõe n meng n pʋs n yãk ned meng t'a pʋʋsɛ. Tɩ yaa wa yaa pʋ-toog meng kɔa. Yã pa sãam, yã pa manegd dĩin wa. Pipi pa zog-sõng ye. Pa zog-sõng la woto, pa limaamã waoogrɛ, pa limaamã respect la woto. Pa ne, kɩtame tɩ yeel bãmba fãa rata gũusgu. Tɩ yaa wa sẽn yeelã, ned sã n yaa taoor soaba bɩ kõ a taoorã hakɛ. Ned sã n yaa limaam bɩ y kõ a limaangã hakɛ tɩ yaa dĩinã meng n gãneg woto. Yaa rẽn kɩ tɩ b yet mosã pʋm la tʋg n yaa neb taoorɛ tɩ b pa rat foo ye. Pʋm n maan gũusg zĩ-kãngã, bad yaa sẽn mi n pa rat limaamã la sẽn wat n yeel bãmba wa. Bad zãma wã sã n pa rat limaamã, yaa b bẽta wa re taar namba woto bala n dat n deeg limaangã. Ya yẽ pa mika b rat n deega limaangã wa. Wa ne mosã bɩ rɩkɩtame tɩ wãnda fãa rata gũusg koa la yaa tõnd la mabiis ne taaba d modgdame tɩ yaa dĩin yelle. Rẽ la sẽn yaa tõnd la rɩk tõnd sũyã naag dĩinẽ wã. Fo tũuda Wẽnnaam n dat Wẽnnaam dee tũudmã, n tũud Wẽnnaam n dat yel-sõmda, bɩ tõnd zãag tõnd sũyã ne tũudmã koa, tɩ pa sũy zĩig ye, pa maan n dol taab zĩig ye, yaa tɩ moan bao yel-sõmd zĩiga. La Wẽnna sõngd fãa tɩ tʋm tɩ manegɛ Wẽnna reeg tũudmã, Wẽnna yaafdɔ. Wẽnna yao bõra yel-sõmde. Sokr sẽn ket n paasd be yaa pʋʋsgã pʋga, wala d mabiis sãndb sẽn be wa sãnemã tʋʋmã zĩigẽ, bãmb sokdame n getẽ wala bãmb sẽn sigd bʋkã pʋgẽ wã mi n dɩkda wakate, tɩ sãndb yet tɩ sẽn dɩkd wakat wʋka bɩ b yɩ b maan pʋʋsgã gɛm-o la b yaool n kẽ, tɩ nina tẽ n kẽ yibeoog n tẽ n ta zaabr n be bʋkã pʋga ma zẽng sẽn pa rẽnna, tɩ bãmb me maan taab fatwa tɩ sakdame tɩ b pʋʋs gɛm-o la b kẽ. Tɩ bãmb me sɩd sokd n get hal yalla gɛm-o kãng sɩd sakdame bɩ pa sakde. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Rɩlla yaa wa mabiis ninsi n tʋmd b sãnemã tʋʋma n tuuda n tõe n kẽ bʋka pʋgẽ n dɩk wankatɛ. Bãmba rẽmba pʋʋsg alhaale. Aywa, lekr sẽn be be wilgame tɩ a tõeme n dɩk wankat woko bʋka pʋgẽ wa n tõe n kẽ yibeoog n kẽng zaabrɛ tɩ bãmba sẽn gom gɛm-o ninga yaa gɛm-o bʋgã mosã. Aywa, parce que gɛm-o sẽn be dĩinã pʋgẽ yaa zafara la b tõe n dɩk n naagɛ ne lansar n pʋʋse, maa tɩ b rɩk wa magriba n naag ne sãenf n pʋʋse, yẽ wã la b boond tɩ gɛm-o. Gɛm-o me tara a sabab namba tɩ yaa dĩinã sẽn lomse n kõ lislaamba. Naam, rɩlla seen wala bʋka pʋgẽ wã, tõnd yẽ pa mi bʋka alhaal ye. La sã n mikame tɩ bʋka pʋgẽ wã fo sẽn tõe n be be hal tɩ tʋg n ta zaabrẽ, d mime tɩ yaa vʋɩg n be be, tɩ weer be bala fo tõe n zĩ be n ta zaabrẽ. Rɩla wakat kãngã wã bʋka pʋgẽ tõeme n pʋʋse, tɩ fo sã n segla pʋʋsgã seglgo tõeme n pʋʋse. Rɩkɩta mosã tɩ pa tɩ tɩ b maan gɛm-o ka ye, bala gɛm-o tara ne tikri. Gɛm-o tõeme tɩ yaa wa so-taok sababo tɩ yẽ dĩinã wilg rɩllɛ, wa sẽn leb n tõe tɩ yaa bãag sababo tɩ yaa dĩinã wilg rɩllɛ, leb n tõeme tɩ yaa wa tʋlsem ninga sẽn yaa daroor ninga tɩ b tõe n maan gɛm-o. La wãnda yaa fo dũni tʋʋma, la sẽn yaa fo dũni tʋʋma, aywa, sã n pa mikame tɩ sɩd yaa daroora la gɛm-o pa maand ka ye. La sã n mikame mosã tɩ bʋka pʋgẽ pa tõe n pʋʋse, la fo sã n yaool n kẽme wankatã na n mika foo be, yɩ lebga daroor mosã. Wakat kãngã mosã fo tõeme n maan gɛm-o la f kẽ fo ba ne. La ãmba sã n mikame tɩ bʋka pʋgẽ wã tõeme n pʋʋse wat sẽn bilgã, wakat kãngã gɛm-o pa maande, fo kõta pʋʋsg fãa a lɛɛrẽ wã n be bʋka pʋgẽ la f pʋʋsde. Rɩlla sã wa mikame tɩ yaa so-taok yel mosã fo tõe n maana kasr n koeeg pʋʋsgo, wa sẽn na n mikame tɩ bʋka zĩiga a ne fo zakã yaa hal kɛɛnga fo lebga wa yaa so-taok soaba, kasr me tõeme n maan wakat kãnga. Almuhim, gɛm-o tõeme n maane tɩ sã n mikame tɩ lebga daroora, wa sẽn ne mik tɩ bʋka pʋgẽ pa tõe n pʋʋse, rẽ wã yẽ fo maanda gɛm-o. Wala la ãmba sã n mikame tɩ bʋka pʋgẽ tõeme n pʋʋsɛ, fo geta fo sẽn na n maan to-to n pʋʋs bũmba fãa a zĩigẽ n be bʋka pʋgẽ la f pʋʋsdẽ tɩ Wẽnnaam deegdame. Fo sẽn wa n beẽ fãa fo yẽ kõ wankata wa sẽn segda bala Wẽnnaam deegdame. Lislaam me sõmbame n gũusa tũudmã, bad yaa tũudmã gũusgu n yɩɩd dũni wã tʋʋma, la tõnd la wa tʋg n faaga tũudmã dũni wã yĩng koa. Bala sãnemã baooba yaa halaal wɛ, pa ne mosã bɩ gɩdgr kaab pʋgẽ koa, la fo sõmbame n bãng tɩ yaa tũudmã n yɩɩda. Bad Wẽnd sẽn naan foo wã yaa fo tũ Wẽnnaam yĩnga. Sãnemã baoobã yaa sõngr sẽn na n sõng f menga n bao f dũniyã la f tũ Wẽnde. Yẽl fo sõm n dɩk sãnemã baoobo n loees tũudmã taoore n wa rat bal n maan gem-o ay tɩ pa tũ ne sore la yẽ pa sakde tũudmã yell n tar pãng n yɩɩda dɩ kɩt n fo geta mosã sã wa tog n mikame tɩ gem-o wã manega wa n lebga daroora ne bʋka pʋgẽ pa tõe n pʋʋsɛ yell ka be tɩ fo maan gem-o tɩ dĩinã me lomsame n kõ sor zĩ-kãnga la ãmba bʋka pʋgẽ sã n tõe n pʋʋsɛ fo basdame n pʋʋs lɛɛr fãa pʋʋsg fãa a lɛɛrẽ wã tɩ dĩinã sẽn datã yaa woto bal yẽ la azɩɩmã wã gem-o wa yaa daroor ka ye pa kõ sor ba tɩ b maan gem-o to ya woto n dat n lislaam fãa yɩ gũusda ne a tũudmã n na kɩt fo tũudmã manegɛ tɩ ya tũudmã me manegrã n tõe n yɩ sabab me tɩ Wẽnnaam lok f kɔa pa fo sẽn na n zay n pʋʋsgã la f tõe n lok ye fo sã n zay n pʋʋsgã me n wa lokme pa lokr sẽn tar bark wa bad ned sã n zay n tũudem n lok yaa est ce que lok n tar bark la pa lokr sẽn tar bark wa tɩ fo sã n tũ tũudmã normal n tɩ tũudmã sõma tɩ Wẽnnaam lok fo n paase yẽ yaa lokr sẽn tar barka la wẽnna lokd la a ning barka wẽnna kɩt tɩ d yɩ tũudb hakɩɩka la d waoog tũudmã wa sẽn sagla to wẽnna reega. Wẽnna yaoomrã yel-sõmde sokr sẽn ket n paasd beene yẽ me tara tõk ne pʋʋsga wala ned sẽn na n lebg kãsema tɩ wakat ning a yamã yãgemdame kamba sokdame n yetẽ yẽ pʋʋsgã alhaal yaa wãn wãna wakat ning yẽ yamã pa yãgemd la wakat ning me yamã wat n yãgemame bãmb maanda alhaal bʋg ne wakat kãense inchallah. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yella woto yaa wala ned sẽn wat n lebg kasma noor wʋsg me mi naaga ne bãase tɩ yamã wa pa bɩ a zĩigẽ yaa ye tɩ yaa wa yamã yãgemdame tɩ neb ning mosã sẽn zãadb nin-kẽemã maa tɩ b zãada bãadã bãmb la sẽn sokda mosã wala a pʋʋsgã yelle naam. Lekr sẽn be zĩ-kãngã geta yãmã yãgengã alhaal sẽn yaa to-to sẽn yaa yãgengã sẽn sɩd tar pãnga leb n yaa yãgeng me sẽn wogende tɩ wẽnda wa yamã meng sẽn wata pa waoog kɔa wakat kãngã pʋʋsgã lotame bad pʋʋsgɔ yaa ned ning yam sẽn be be ned ning yam sẽn be be la sẽri zaoã soaba la ãmba yamã sã n wa ka be sẽri lʋtame n yi a soab zugu rɩkɩta mosã sã n mikame tɩ yamã yaa bilf bala yamã tõe n wa wakat ninga la pa waang sẽn yaa woto ye wʋsgã fãa a yamã ka be ay tũudem pa zao yẽ yaa wa naam tũudem lʋtame kɔa tɩ sẽn yaa Wẽnnaam koldgame a soabã sãn da yaa wẽn tũuda a yella manegame bad a yamã sã n wa ka bɛ tũudmã rok n basa lame yaa sẽn da tʋm tɩ loogã mosã la b yaooda Wẽnnaam nengẽ la ãmba sã n mikame tɩ yaa wakat sãnda la yamã yãkd bal n yãgem ka noor wʋsg fãa a yamã be be wakat kãngã tũudmã ket n zao lame bad yẽ yaa yamã sẽn wat n yãgema yaa wakat bilfu la yamã yãgemda la ka ye wakat wʋsgã fãa a yamã be be lame yella yẽ tũudmã ket n zaoa yẽ wakat kãng mosã neb ning sẽn zãad bãadã maa tɩ b zãada nin-kẽemã bãmb mosã n na n sõnge a yamã sẽn wat n bee wã tɩ b sõnga t'a pʋʋs yẽ mosã ka me tõe n maana gem-o wall sã n na n kõ wa bilgr mosã wa zafara taab t'a yamã be be la yãmb tagsdame tɩ ka ne lansara a yamã tõe n wa menema yãmb tõeme n sõnge t'a pʋʋs zafara la a kell n naag ne lansara n pʋʋs n maan gem-o yẽ mosã lansara sã n wa ta t'a yamã ket n yaa ay yell ka ba wa yamã me sã n wa yãgem me a paam n pʋʋsame magriba ninsãn me yaa woto wãnda fãa yaa gem-o wã sabab nam kɔa la yaa sẽn yeelã yaa sẽn na n mikame tɩ yamã yãgengã pa waooge yẽ wã a ket n tũuda Wẽnnaam a pãn tõog tɛka la ãmba yamã yãgengã sã n waoogame bõ tɩ yamã sẽn wata yaa bilfu yaa wa sẽn yẽ soab ne yam sẽn ka be fãa yaa yentã yẽ tũudmã lotame n yi a soaba tɩ yaa Wẽnnaam koldgo yaa Wẽnnaam koldgã Wẽnd n mi a yembsã Wẽnd me n dok tũudem n bas yam sẽn ned yam sẽn ka be b roka tũudem n bas a soaba la Wẽnna kõd fãa laafɩ la Wẽnna sõngd fãa naam. Wẽnna yo yel-sõmde tayib n ket n paasd beene moasã sẽn kẽed ne pʋʋsgã wɛɛngẽ wala ned sã n na n naag limaam n pʋʋse tɩ limaamã ning salem n sa tɩ yẽ yik n na n pidse rẽnda hal yalla ned sã n wa poorẽ a tõe n tonga yẽ n pʋʋse tɩ yẽ lebg limaam yɛs bɩ masbʋʋka lebg limaam yɛs ne masbʋʋk ning sẽn na n waa wa. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Ned sẽn na n yaa masbʋʋk tɩ masbʋʋk ned sẽn wa n tik limaam la mikame tɩ ba paam pʋʋsgã sɩngre. Limaamã sã wa ning sallem, yẽ pa naagd n ning sallem ye, yẽ n yikame n pilsa pʋʋsgã. La ned me n wat, yẽ me waame retaare n wa mik yẽ soaba, yalla a tõe n kell n tika yẽ tɩ yaa limaam bɩ? Sʋkrã sẽn sʋka yaa woto. Lekr sẽn be be yaa sɩda, bãngdbã yõsa taaba masaal kãngã zugu, tɩ sãn da yeele tɩ la pa sakde, bad yẽ sẽn paam n yaa masbʋʋkã, yẽ paamame n tik limaam n wa yik n na n pilsa pʋʋsgɔ, yẽ pa leb n tõe n yɩ limaam ned a to yĩng yaa ye. Ned me sã n wa pa som n tik yẽ n pʋʋs ye. Woto yaa koɛɛgã yella woto. Bãngdbã pʋgẽ me bɩ n bee bãngdb sẽn yet tɩ sakdame tɩ yel ka be ye, bad bãmb pa ne gɩdgr zĩ-kãngã ye. A yaa masbʋʋk yaa sɩda, la pa gɩdga yɩ limaam ye, tɩ ned sã n wa a tõe n tika lame n pʋʋsɛ tɩ pʋʋsgã manegɛ. Koɛɛgã yiib n soaba la woto. La koɛɛgã yiib n soaba n tar pãng n yɩɩda. Koɛɛgã yiib n soabã yẽ n tar pãng n yɩɩda. Bad sẽn yet tɩ pa sakda rẽmba, b pa paam wa tikr sẽn tar pãng kɔa. Kɩtame tɩ dĩinã zĩigẽ me yaa dalil namba n tʋmdɛ. Rɩ kɩtame tɩ zĩ-kãngã mosã, aywa, wala fo sã n tõe n tik ned sẽn pʋʋsd naafɩla n maan wãna tɩ sakdẽ, wala faril soab tõe n tika naafɩl soab wa, yẽ me la koɛɛg me sẽn tar pãng n yɩɩd wa. Rɩ la ka wã me yaa woto. Masbʋʋkame pa sãamd fo wa tikɛ, aywa, t'a a yɩ fo limaam, tɩ yẽ me sa wa ning sallem tɩ fo me yik n pils pʋʋsgã, yẽ dalil ka be sẽn gɩdgd yel-kãngã ye. Rɩ kɩtame tɩ a buud sã n maane, pʋʋsgã manegdame, yel ka be tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ. Tõnd me sẽn mi a pʋgẽ yaa woto. Wẽnna fasemdo, Wẽnna sõngdo. Naam. Wẽnna ya yoeelsem n paasd beene moasã, yẽ yaa no-loeere, yẽ maana aniya n na n loe noor wa rasma a tãab maa rasmã wãna, tɩ Wẽnnaam yaaf yẽ zũnub rãmba. T'a sokd n yetẽ la yẽ sẽn maan aniya wã wakat kãens n loe tɩ noorã woto wã, yẽ tõe n be dã-beene yẽ me kot Wẽnda a dũni haaja rãmbe? Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yẽ sʋkdame fo sẽn na n maan aniya n na n loe rasmã tã Wẽnnaam yĩnga tɩ Wẽnnaam yaaf f zũnub namba, t'a f na n kell n bẽd no-loeerã pʋgẽ me n kos Wẽnnaam t'a maneg f dũni haaja namba. Yɛla rɩ sakdame bɩ pa sakdɛ. Lekr sẽn be be, no-loeer la d sẽn mi tɩ no-loeerã yaa tũudum, tɩ Wẽnnaam gãneg dĩinã pʋgẽ tɩ no-loeerã yaa tũudum. A bee sẽn yaa farila, a bee sẽn yaa naafɩla. Yella yel ka bɛ tɩ lislaam wã yãka yam n na n loe rasem sõore Wẽnnaam yĩnga, aywa, tɩ Wẽnnaam yaafe, rɩ sakdame. Bad no-loeerã me yaa Wẽnnaam yaafgã yĩng la d lota. Rɩ kɩta mosã sã n mikame tɩ yaa Wẽnnaam yĩng no-loeere, tɩ fo rat n loe noorã Wẽnnaam yĩnga n dat Wẽnnaam yaaf fo, yẽ sakdame. Yaa rasmã tãabo, yaa sẽn pa ta tãabã, yaa sẽn yɩɩd tãabã, a yaa bũmb sẽn sakd Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. La tũudum me, ned me sã n be tũudum pʋgẽ, yaa a bee alhaal sõng pʋgẽ wa, wala yɛmba sã n be tũudum pʋgẽ, wa a bee pʋʋsg pʋgẽ, yaa noor la a bee no-loeer pʋgẽ, a karemda Qur'aana, a maanda zikri, a sẽn be tũudum pʋgẽ fãa, a bee alhaal sõng pʋgẽ. Alhaal sõng pʋgẽ me, fo kos Wẽnnaam tɩ fo be alhaal sõng pʋgẽ me yaa sõma. Yaa rẽ kɩ tɩ mo tɩ no-loata sã n kos Wẽnnaam, a kosga pẽen reegre a sẽn be no-loeerã pʋgẽ wã yĩnga. Sẽn tog n yɩɩd la no-kaoorã meng wankatɛ, bad hadis nam wa yaa rɩ zugu tɩ no-loata a kosg pa lʋt ye. No-loata a no-kaoorã wankatɛ, a sã n kos Wẽnnaam, Wẽnnaam deegda. Rɩla yẽ me dalil sẽn maneg koa. Yaa rẽ kɩ tɩ mosã tɩ yell ka bɛ fo sẽn be no-loeerã pʋgẽ wã tɩ fo me kos Wẽnnaam ne fo dũni yɛla, yell ka ba wa. Bad Wẽnnaam yeelame tɩ d kos wɛ. Wẽnd sẽn yet tɩ d kosa yaa kosga yaa fãa, fo kota Wẽnnaam fo laasr yɛla, la fo kos Wẽnnaam fo dũni wã yɛla. Yẽla fo sã wa tʋg n be no-loeer pʋgẽ, fo tõe n kosa Wẽnnaam ne fo dũni yɛla. Yaa no-loeerã pʋgẽ, yaa no-kaoorã wankatɛ, a fãa yaa sõma tɩ f kos Wẽnde. Rɩ yaa bũmb sẽn sakdɛ tɩ yel ka a pʋgẽ tɩ inchallah Wẽnna sõngd fãa tɩ d yɩ tũudba la Wẽnna reegd kosgo. Naam. Aywa, wẽnna yo yel-sõmde. Sẽn paasd beene moasã, yẽna yaa wa zakate. Bãmb sokdame n yetẽ wala kooba rãmb koodame, yɛl sãndba bãmb pa sẽn na n dɩ kɔa, yaa wala sẽn na n koose, wala sĩini la zẽng sẽn pa rẽnna, wala lamda, tɩ bãmb sokd n yetẽ yẽ zakat yaa wãn wãna? Aywa. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Ya zak yella b sẽn sʋkdã. La yaa sẽn tar tõk n ne koodã. Yella d miime tɩ dĩinã pʋgẽ zakã me yaa dĩinã zeng raoogɔ tɩ tara sẽn gãneg dĩinã pʋgẽ. Ned me sã n yaa lislaamã, a sʋmbame n tar vẽenem ne zakã yell zugu. La woto yaa sẽn kẽer ne koodã. Koodã zĩigẽ me mim tɩ zak n be be. Kɩta mosã la ma-biigã sokrã yaa sẽn welge ne wa kood ninsi nebã sẽn kood tɩ pa sẽn na n dɩ ye. Yaa sẽn na n kot tɩ yaa wa commerce, bad yaa sẽn kood n dat n dɩk n koose wa kõ bilgre wa sĩini wa lamdã la sẽn wõnd wa rẽ. Yalla kood bãmba buudã me tara zak bɩ be pa tar zaka? Sʋkrã yaa zĩ-kãnga. Bõ, yaa sɩda wall sã n leb bãngdbã koeesã pʋgẽ, d mikdame tɩ bãngdb sãnda wilgame tɩ kood nins pa sãn dɩtã tɩ zak ka be. Wall sã n na kõ wa bilgr n paasɛ wa yãmb sẽn tɩ lamda wɛ n paas wala Côte d'Ivoire café, cacao, tɩ kood bãmba taaba tɩ pa tar zak ye. Woto yaa bãngdb sãnda koa koeese. La koe-kãngã pa koɛɛgã sẽn tar pãng ye, a pa koɛɛgã sẽn tar pãng ye. Idan ãmma koɛɛg yẽ sẽn manegã yaa koodã kõbga fãa, a yaa sẽn dɩt wo, a pa sẽn dɩt wo, a sã n ta zaka, zak yaa tɩlɛ. Bad Wẽnnaam yeela Kʋrãn bõt wãna: ya ayuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum wa mimma akhrajna lakum min al ard. Koɛɛga yaa vẽeneg wɛ. Wẽnnaam sẽn kõ yãmb tɩ yaa arzɛka wa commerce pʋgẽ bɩ yãk zaka. Wẽnnaam sẽn leb n yiis tẽn-gãngã pʋgẽ yaa bɩ leb n yãka zaka. Wa mimma akhrajna lakum min al ard am pa welg tɩ yaa sẽn dɩt bal wɛ. La sã n mik n ba tɩ yaa yãmb tikre tɩ yãmb kooda yel bãmba n paamd ligdã pʋgẽ, a tara zaka. Yẽ la koɛɛg sẽn manegɛ wala Côte d'Ivoire café wã, cacao wã, bõe a ne sẽn wõnd wa rẽ namba pa ne wa sũuda, wãnda fãa tara zaka. Wa tõnd me nengẽ ka lamda namba, sĩinã, sũnkaamã la sẽn wõnd wa rẽ, a fãa tara zaka t'a sã n ta alkadrã n get koa. D sẽn wa me sẽn gãneg zakã, a gãnega zaka ne alkadre. A sã n ta alkadr kãngã tɩ boond tɩ nisoab, a sã n ta nisoaba bale, zaka yaa tɩlɛ. Wala rɩla kaoodbã sõmba me n bãng yel bãmba. Wala sẽn koodb lamda la woto, sẽn koodb sĩinã la woto, sẽn koodb bũmba taab tɩ wõnd wa rɩ, a fãa gilli yaa alkadrã n gete. Alkadrã me la sẽn yaa sã n na mams ne kilo. Bad rũndã zamaana nebã pa le mi wala magb ning sẽn da mag pĩnd-pĩnda ye, parce que sẽn wala hadis namba sẽn goma yaa saa wall la b goam, yaa saa wall kobs-tã, saa wall kobs-tã, khamsat awsuq wa kullu wasqin bi sittina sa'a. La yaa peta nu la peoog fãa yaa saa wall 60, 60 namba nu yaa wãna kobs-tã. Donc yaa saa wall kobs-tã la nisoabã wa sẽn kood b ki wã, sẽn kood b kamaana, sẽn kood b bɛngã, a sã n ta saa wall kobs-tã, yẽ yaa zaka, yẽ taa zaka pa ne mosã bɩ. La d sã n na n maan ne kilo mosã, bãngdbã magdame tɩ saa wall a yembre yaa wala kilo ayi la poɩ sʋka, kilo ayi la poɩ sʋka. Rɩk yiib la poɩ sʋka yaa n wẽ zĩis kobs-tã, yiib la poɩ sʋka wẽ yã zĩis kobs-tã yaa wãna, yaa calcul la 2,5 205 1 750. Wilgame tɩ yaa bõe 75. Donc wilgame tɩ yaa kilo 75, kilo 75 la nisoabã. Fo sẽn kood kood ning fãa mosã, a sã n ta kilo 75, a taa zaka. Yaa kamaana, yaa ki, yaa lamdɔ, yaa sĩini, yaa sũnkaam, fõ wa yaa koodã kõbg ning fãa, a sã n ta kilo 75, yẽ taa zaka. Ya woto la magd koa tɩ sẽn yaa kood ninsi sẽn naag n le de pãens namba koodã pʋtame piiga lebg n dɩk yembrã n pʋ yiibu, nisful usr. Yẽ yaa wa kood nins sẽn me naag n le de pãas namba pa ne. La ãmba sẽn yaa kood ninga tɩ yaa fo mengã yãooga pãng bal la f rɩk n ko. Ka y pa naag ne dépense namb ye. Yẽ fo sa wa paam tɩ ta kilo 79 wã pʋt t'a piiga tɩ piig n soaba yɩ zaka. Yẽ yaa usr la rɩ. Wala rɩ la kooda zakã yaa alhaala yi. Kood nins sẽn naag ne dépense namba yẽ yaa nisful usr. Pʋt t'a piiga n lebg n dɩk piig n soaba yaa sãn pʋ yiibu tɩ pʋɩ sʋka yɩ zak mosã. La ãmma kood ning sẽn pa naaga ne dépense namba yẽ yaa usr. Pʋt t'a piig n yãk yembre n maan zaka. Ya kooda menga yaa woto sã n leb n yaa ligd wã wa lamda rẽmba. Fo sã n kood lamd yaa n paam tɩ ta kilo 95. Fo tõeme n koos lamda wɛ. Fo sẽn koos lamdã a ligda fo pʋta la piiga. Fo pʋta lamda ligda piiga. Lebg n dɩk piig n soabã n pʋ yiibu tɩ pʋɩ sʋka yaool n yɩ zaka. Yaa woto la zaka yãkda tɩ tɩ sore Wẽnnaam sakr poore. Tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõngd fãa. Ned fãa sẽn yaa ka kaooda bɩ a bʋta tɩɩsɛ maan sẽn wõnd wa rɩ yel bãmba fãa sõmbame n bãnge tɩ bala yaa dĩin yelle. Wala sẽn yaa dĩinã yellã leb n yaa farila. Fo sõmb n bãnga yel bãmba n paam n yẽ n tʋm wa sẽn saglã tɩ yɩ sõma ne fo la tall bark tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ. Rela Wẽnna sõngd fãa. Amen. Wẽnna reego n paasd be ne ket tɩ yaa zakata. Bãmba rãmba sokdame n getẽ wala bãmb mi n kooda kamaana la bãmb sãn wa kamaana sãn wa yaa maasa b yãkda lame n koosdẽ. Donc wakat kãense yẽ zak yɩta wãna wãna wala nan-gurome b tõe n võola maas n koose. Donc bãmb fãa woto zakata yɩta wãna wãna. Aywa, bismillahi rrahmani rrahim. Ket n yaa kooda zĩigẽ a zaka alhaale. Woto wã mosã yaa sẽn kaoodbã kooda tõeme n wa be tɩ b yãkda maasã la b nan pa yãka gilla fãa ye. Tɩ sʋkrã mosã bãmba sẽn dang n yãk maasã bõ maa tɩ yaa sẽn koose maa tɩ yaa sẽn na n maneg b yelle la b nan pa yãk kooda fãa ye. Bõ yẽ zak alhaal yaa wãna. Lekr sẽn be be sã n mikame tɩ yaa yãkr sẽn zems bala wa d fãa sẽn mi wa ki wã sã n mi wa ta yaa b mi yãkda a maasã n wõbdẽ wɛ. Pa ne maa kamaana tõeme n wa ta tɩ b nan pa yãk kamaana meng nan de la b tõeme n yãkd n sẽeda la yẽ yaa yãkr sẽn zems bala. Yẽ pa sõte, yẽ pa sõte. Yãmb sẽn wat n kẽeb gilli n ges alkadra la y get mosã kɔa. La ãmba sẽn yãgsd tɩ yaa yãgsg sẽn na n yãk n na n dee woto wã bala yẽ pa sõt n na n zakẽ wã ye. Wala yẽ pa tar yel kɔa dĩinã me pa gɩdg yel-kãngã ye. La yaa yãmb me yãk tɩ zems mosã kae. Soab wa mikame tɩ yãmb data mosã n kẽ n yãgsd wʋsg wʋsgo bala sãnd meng tõe n tara yam wẽnd wɛ. Wala n dat n yãgsd woto tɩ zaka wa yɩ bilfu. Sẽn yãkd n koosdẽ yẽ yẽ naagda zaka pʋgẽ wɛ. Tõnd sẽn gomda yaa wala sẽn mi yãkba tɩ yaa wa rɩɩbɔ bad ãdem-bi yaa tolsem soaba pa ne mosã bɩ. Wakat kãngã mosã sẽn mi yãkdbã tɩ yaa sẽn na n dɩ wã yẽ tɛka yẽ pa tar yelle yẽ me pa sõt n naag zaka pʋgẽ ye. La ãmba see sẽn na n yãk n koose yẽ lebga bũmb sẽn naagd zakẽ wã. Rẽla fo sẽn yãkã rẽla fo bãng fo sẽn yãka alkadr yaa wãna. Wala fo sẽn yãk n dat n koosã fo gɛta alkadra bad fo na n wa rɩka yẽ naag ne kooda gilli n paam n bãng kooda gilla taa wãna tɩ yaool n yɩ zaka. La ãmba sẽn yãkdba tɩ yaa wa rɩɩb woto wã yẽ namba pa naagd kɔa yẽ pa sõt n naag ye. Gomda yaa woto inchallah. Yella Wẽnna fasemdo Wẽnna sõngd fãa gilli. Naam. Wẽnna yao tɩ sek. Yõ soaba sokdame tɩ yẽ tara a rog pẽta la ka lise laam ye la naaga yẽ n tʋmdẽ a yɛla fãa yaa yẽ n gete. Wakat kãnga a sãn wa rat n maan wala furi wala bãmb me mariaasã yẽ n kell n yals n ges bɩ yẽ alhaala yita wãn wãna. Aywa, bismillahi rrahmani rrahim. Yẽ yaa lislaamã la a tara rog pẽta t'a tʋmd ne yẽ tɩ a wa rat n maan furi. Woto wã a sẽn pa lislaamã yẽ tõeme n sõnga t'a maana fura bɩ woto wã yẽ pa tõe n sõnge. Sʋkrã yaa woto. Lekr sẽn be be yel ka be t'a sõnga ye. Tɩ sã n mikame tɩ yaa fur yelle a tõeme n sõnga t'a furi. Bad pipi fur yelle pa yetɩ yaa wala dĩin woto ye. Yaa vʋɩɩm yelle. Rɩla sẽn yaa vʋɩɩm yellã sakdame t'a sõnge. Yaa wa sã n pa tar roog n na n gãan yaa fo tõeme me roog n kõ a wɛ. A sã n pa tar fũus n yɛɛnd yaa fo tõeme n sẽ fũug n kõ a wɛ. A sã n wa gãe ne bãag yaa fo tõeme n tɩpa wɛ. Bada wẽnda lebga nimbãan-zoɛɛga, lebga yols taaba. Fulã me yaa woto, ad bɩ fãa tara haaje ne ful wɛ. A yaa ra wa tara haaje ne fuli, a yaa pag me tara haaje n dat sɩda. Yɩla fo sõnga t'a fulã sakdame, yẽ yel ka be. Leb n paasdẽ me yaa wilgdame tɩ fulã lislaangã meng sẽn dat yaa fuli. B n gɩs lislaangã gɩdg yoob wɛ. A sẽn gɩdg yooba, yaa neb na fu yĩng la a sẽn gɩdg yooba wɛ. Ya wa n kɩt mosã, baa ned sẽn pa lislaamã, a sã n dat n maan fuli, lislaam tõeme n sõnge. Bad a sẽn data pa wẽng wɛ, a sẽn data yaa sõma. Bad fulã sẽn yaa ful-sã wã, baa tɩ pa lislaang fuli, la yẽ me sẽn be sor ninga yaa, a sã n maana ful yaa, lislaangã pʋgã sakdame wɛ. Ya lislaam n pa tõe n tʋg n ful ne sora tɩ fur ka ye. Ned sẽn pa lislaam tõeme n ful ne bãmb me sora. Yaa rẽ kɩs wala ned sẽn pa lislaam yaa, a sã n maan b fuli, bãmb me sora pʋgẽ fuli, a sã n wa tuub yaa, fulã pa lebg n maneg n loe wɛ. A sẽn da maan ful ninga, lislaangã sakame. Wala woto wilem tɩ lislaangã meng sẽn dat yaa fulã tɩ yooba paam n sa. Bada wala sẽn be ne fo n dat n fula, fo sã n pa sõnga t'a ful yaa, a tõe n wa tʋg n yoome wɛ, tɩ yooba lebg n wẽng wɛ. Rɩ kɩta mosã tɩ zĩ-kãngã buudã, baa t'a pa lislaamã, fo tõeme n sõnga t'a fuli tɩ sakdẽ la f paam yel-sõmd menga. Fo paamda yel-sõmd meng ne fo sẽn na n sõnga wã. Bad ãdem-biis sã n yɔlsa to n zoaya nin-maanega, baa t'a pa lislaam, fo paamda yel-sõmde. Rɩla dĩinã me galgame tɩ d yols taaba la d maan taab neere, baa tɩ soaba pa lislaam. Fo yɔlsã wã, fo zoaya nin-maanega, fo maana neere, lislaam da sagla woto. La Wẽnna fasemdo, Wẽnna sõngdo. Naam, sẽn paasd ket n yaa wala furo wɛɛnga. Yõ soab yeelame tɩ yẽ bao pag n furi la wa mikame tɩ pagã ra talla wa bãaga tɩ pa togs yẽnda ye. Yaa furo poor la yẽ wa n bãnge bãaga kɔa, la yaa bãag ning me tɩ yẽ menga pa tar moyen n tõe n tɩbs pagã ye. Tɩ woto alhaal kẽnsã, yẽ kaooda pagã fur bɩ yẽ maanda wãna? Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yẽ wilgame tɩ yẽ fula paga maa tɩ ya bi-pugla, la mikame tɩ bãag n tara, la b yaool n pa togs yẽ bãagã kɩbare. Ya fula poorẽ ne yaool n wa bãnge, la mikame tɩ bãagã me yaa sẽn dat wa tɩbsgo, yẽ yaool n pa tar moyen ye. Woto wã mosã, yẽ tõe n tika ne bãagã sabab yĩng n kao fula bɩ pa tõe. Bon, lekr sẽn be be sẽn yɛ dĩinã pʋgẽ, yel bãmba taaba tõe n tik n ka wa fuli. Bad fuli yaa pʋ-peelem yelle. Yaa rẽ kɩ tɩ b yeele, yãmb sã n na n dɩk bi-pugl n kõ ra wa, maa tɩ yaa pag la y na n kõ ra wa, sã n mikame tɩ a tara wa zãng buudu, maa t'a tara wa bãag buudu, tɩ tõe n wa yɩ wa zu-loeese, bɩ rãng n wilgi, rãng n wilg sɩda tɩ woto n be, t'a sã n bãng la a sakɛ, yẽ wã yel ka be. La yãmb sã n solg yella wa zãng n be be tɩ yãmb solg zãngã, maa tɩ yaa bãag tɩ yãmb solg bãagã, sẽn rɩ pʋgẽ mosã, ra wa sã n wa bãnge, sor be be t'a bas pagã, sor be be t'a bas pagã. Bad yã wã lebga wala yaa riche buud kɔa, yaa wa yãmb solga la yelle. Bɔn, a sẽn da somb n bãng yɩla wãnkat kã, yãmb me pa maan pʋ-peelem ye. La rɩk sẽn rɩ wa kõo sore t'a tõe n basa pagã ne sabab kãngã yĩnga. La mosã yella be yẽ nugẽ mosã. Bad yẽ sẽn fur pagã mosã, yẽ sã n kell n dat n maan sugri n kell n zã pagã, la yẽ me bõos Wẽnnaam n tɩbsɛ, a yel ka be, sakdame. La ãmba a sã n leb yãka yam n na n basame, dĩinã pʋgẽ me sakdame t'a basɛ. Wala rɩ kɩtame tɩ wãnda fãa ratame tõnd me ne taaba, bɩ d yɩ pʋ-peelem dɛm ne taaba. Tɩ yãmb sã wa tʋg n dat n kõ ned paga, sã n mikame tɩ pagã tara zãnga, maa t'a tara wa bãaga, rãng n wilg y nanda tɩ ra wa mi tĩiri la a kẽeda pʋgẽ. Yẽ mosã, bad a sẽn na n bãng la a bas n pa fula yaa, yẽ n sã a sẽn na n wa fur n wa basa wɛ, tɩ yaa yel-kãngã yĩng kɔa. La rẽ kɩ tɩ maan taab pʋ-peelem rẽenem wankatɛ, yẽ sõma n yɩɩd kɔa. Woto bala Wẽnna fasemd fãa, la Wẽnna sõngdo. Amin. Sokr sẽn paasd beene ket yaa sẽn kẽed wala fu-ye baabẽ wã. Woto yaa wala pagã sẽn na yel sɩda tɩ kẽed n taara alkadra pa tat yẽ raabe. Rao wã sãn wa pa ra tõog n na n manega alkadra, yẽ na n kosame t'a kao furi, tɩ sakdame tɩ pagã me maan boto bɩ? Aywa, bismillah arrahman arrahim. Woto mosã yaa wa paga wɛ wala. Pagã wilgi tɩ ra wã kẽed n taarã pa ta yẽ raab ye. Wala woto mosã yala pagã me tõe n tika re bõ n yet tɩ b yãk fura bɩ naam. Bõ zĩ-kãngã sʋk-kãngã a lekd woto yaa toogo wala bad yaa bũmb sẽn dat vẽenem, wala yaa bũmb sẽn dat vẽenem kɩtame tɩ yel bãmba taaba bõ a pa wa zãma sʋk woto sʋkre, bad yaa problème sẽn dat tɩ b bao wa bãngda tɩ b fasem yella sõma. Yãmb pa gete, bad pagã yet kẽed n tara pa tẽ raabo. Bõ yaa sẽn yaa wãnto la woto yaa ra wa raoodã n pa pid bɩ yaa bõe bõ yaa bũmb sẽn dat vẽenem koa bɩ yaa pagã me yaa alhaale pa na mosa bɩ bõ yɛl n be be tɩ yaa yɛl sẽn dat vẽenem n paas kɩta mosã tɩ pa tõe n lek woto ye, wala pa tõe n lek woto ba tɩ sakdame ye la sã n mikame tɩ yaa yell sẽn sɩd yaa a hakɩɩka pagã tõeme n bao bãngdba n wilg yellã, b tõeme n pẽ n paam ra wã n kelge n bãng yellã hakɩɩk sẽn yaa to-to wakatã b tõeme n kõ b yiib zĩiga tɩ bada fur yelle yaa alkaool bedre n kɩta mosã dĩinã pʋgẽ menga b pa kõ pag sor wɛ t'a yik bala n dat b yãk fur woto ye. Sã n pa wa n mikame sɩd yaa tikr sẽn manegɛ, wala yaa tikr sẽn manegɛ rẽn kɩt mosã tɩ yaa neb n get yella koa bada paga a rɩkda yella n dogl neba zem tɩ yaa rogdba yaa wala neb a taab sẽn tõe n maneg yellã bãmb la a rɩkd n dogle tɩ bãmb ges yella hakɩɩka n bãng yella yaa mosã n kõ yiib zĩiga la Wẽnna sõngd fãa naam. Aywa n paasd beene yõ sokdame n gese wala dĩine sẽn saglge tɩ fo me sãn na n fur bos bao pag ning sẽn tar dĩine la a tar zog-sõnga tɩ hal yalla zog-sõngã la dĩine sart bɩ be tɩ yaa sẽn na n karem bɩ. Aywa, bismillah rahman rahim. Yẽ sʋkra mosã yaa wala tɩ dĩinã saglame lislaam sã n na n bao pag n furi a bao pag sẽn tar dĩinã la pag sẽn tar zogdɔ tɩ yẽ sʋkra mosã pag sẽn tar dĩin la a tar zogdɔ yaa naaga waad sẽn na n karem bɩ baa t'a pa karem a tõeme yɩ dĩin soab la a yɩ zogd soaba. Aywa lekr sẽn be be sik yẽ ka bɛ tɩ karengo yaa yɩɩdlem, yaa yɩɩdlem karengã me sẽn karemdã yaa dĩinã yĩng wɛ tɩ sã n mikame tɩ yaa wala dĩinã kareng koa dĩinã karengã yaa sẽn na paas dĩinã pãng wɛ dĩinã karengã yaa sẽn na maneg zogd wɛ yaa rẽ kɩt mosã tɩ pag sã n karem t'a sɩd na n tũ a sẽn karemã sik yẽ ka bɛ t'a yita dĩin soab tɩ Wẽnd sã n sakɛ a yita zog-sõng soaba la wakat ning mosã ãdem-biig ning tõeme n karem yaool pa pʋgd karengã sẽn yeele yẽ me tõe n be be koa wa ne mosã bɩ yaa rẽ kɩt mos tɩ pa tõe n yeele tɩ yaa pagã sẽn karem la dĩin soaba yaa pagã sẽn karem la zog-sõng soaba pa tõe n yeel woto ye. Fo tõe n yã bɩ-pugl ning t'a pa karem la a tara dĩin wɛ bala wubra sã n yaa sõma yaa a sã n mikame t'a zĩnda zakẽ sẽn yaa wubr zĩig yaa a tõeme tɩ b wuba ne dĩinã la b wuba t'a zogda yaa sõma baa t'a pa mi karengo yẽ me tõeme n yɩ koa fo ba gete rɩ la karengã pa sarte pa tõe n dɩk karengã n maan sarte wala bad Wẽnnaam sã n pa kãndg neda a tõeme n karem yẽbg n kẽ moog n paas tɩ karengã meng paasa wẽnemã koa karengã meng paasda wẽnemã n paasa zẽnemã yãmb pa gete rẽn kɩ tɩ pag ning tõeme n karem la a sẽn da pa karem n da são bad a sã n pa karem n ne a tõeme n da sika menga la a sẽn karem n sa wã a zẽkda a menga n yaool n pa bãngde bad ned sã n karem n pa sikd a meng yaa n dat n dɩka meng n ninga seta wr yaa a sẽn yã wã karemame yã wã pa karem wɛ la Wẽnd sã n pa kãndga yaa a wat n dat n zẽka menga sɩda taoor wɛ n sãm tɩ n yaa bãngd koa mik yaool n pa bãngr tʋʋm wɛ yaa rẽ kɩ tɩ mosã pa tõe n dɩk karengã n maan sarte yaa fo me kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam le kos paga sẽn na n zems ne fo t'a zogd yaa sõma t'a tar dĩinã zem t'a karemame a pa karem baa tɩ pag kareme me bʋs kell n pẽes n paas n bao vẽenem n paase n wa mik t'a sẽn karemã karengã nafa lame sẽn yaa rẽ wã yẽ yaa neemã sẽn paas neemã wɛ nuurun ala nuur bad pag sã n karem t'a zogd yaa sõma yaa n karem n yaa dĩin soab yaa yẽ sã wã sẽn pa karem soab wa yãmb pa gete yaa woto n be be koa la yaa wa sẽn yeelã fo me na n nidga pãnga naag ne Wẽnnaam kosgo n paam sẽn na yɩ sõma wã tɩ Wẽnd sã n sak Wẽnna sõngd fãa naam. Wẽnna paas baraka. Aywa, sokr sẽn be beene, yõ soaba sokdame n getẽ tɩ wala bɛɛngwa buud lisi laoongã pʋgẽ yaa wãna, mi yeta bɛɛm neda pɛd me yeelame tɩ fo sã n bɛɛm taoor soab woto n sa dĩinã pʋga, baa fo sẽn wa n fasem to-to, fo pa tõe n leb n targ n basa yɛse. Tɩ bãmb sokd n getẽ bɛɛngã meng hakɩɩka meng dĩinã pʋgẽ yaa wãna, la wala yel bãmba bʋʋdo. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Sʋkrã yaa bayẽngã yelle. Naam, sã n yet tɩ bayẽngõ, a yẽgda meng bayaa, bayaa gomda meng yaa laar biindo tɩ tõnd me ket tɩ bayẽngõ, bayẽngõ ka yaa laar biind koa. Naam, la bay-a maana yaa alkaool rɩkre, yaa alkaool rɩkre pa ne bõ kɩtame tɩ lislaamda sẽn wa wã, lislaamda wa ya ne bay-a, la lislaamda sẽn wa ne bay-a wã, a yaa nenga yiibu. A nenga ye wã ya nabiyaamã meng sẽn wa n bee, sallallahu alayhi wa sallam. Bad nabiyaamã sẽn wa n bee n vʋya, a bayemda a sahaabsã, tɩ bayem kãngã yaa tabendg bayẽngo, tabendgɔ bayẽngo, tɩ bad ya dĩinã sɩngr wankatɛ, tɩ zamaanã yaa kɛgemde, tɩ dĩinã yaa kɛgemde. Ned sã n pa nin-daoog mengã, pa tõe n tuub n yɩ lislaam wa. Bad fo na n basa f buudã hal tɩ sɩd yaa yelle. Tɩ ned sã n wa n na n tuubi, a bayemda nabiyaam t'a na n tabendame pa ne mosã bɩ yaa rẽn kɩt mosã tɩ bayem kãngã me pa vugldɛ mi tɩ wala bilgri. Nabiyaam sẽn wa n na n yi Madina n kẽng n na n tʋg n maan al-umra Maka, tɩ yaa pipi al-umra a hijira wã poorẽ, tɩ mak rẽmba gũud nabiyaamã tɩ pa na n bas so t'a kẽ mak, bala ket yaa mak nan pa pak wɛ yɩ tɩ kɩf nambã n ket n so Maka, tɩ nabiyaam yaool n yi ne sahaabsã bõe, a yi ne sahaabsã Madina, tɩ b rɩk ihram namba n dat n kẽng Maka, b wa n tʋ n kolg mak tɩ b yet mak, mak rãmb tɩ pa kẽede pa ne mosã bɩ. Tɩ nabiyaam na n tʋma Osman bin Affan t'a tʋg n yã mak rẽmba n kos b sugri tɩ yẽ pa wa n dat n zabe, yẽ wa n dat n maan al-umra, tɩ b tʋg n gada Osman mak n pa basa t'a lebge. Tɩ nabiyaam yaa woto mosã la illa d na n kẽe mak mosã ne zabre. Yãmb pa ne mosã bɩ pa lebg yelle, b da pa yi zabr yiib wɛ tɩ wa rat n lebg zabrɛ. Nabiyaam yel sahaabsã mosã ned ning sẽn mi t'a pa na yi mam poorẽ pa bɩ a wa bayem pa ne mosã bayẽngã, bayemã tẽega tẽngre bay ato a ridwan. Yãmb pa ne fãa yaa sẽn dat n wilg mosã tɩ bayem nabiyaam tẽega tẽngre, ned fãa bayem tɩ n pa na n lebg n zoe ye, baa sẽn wa n na n yɩ bũmb ning fãa m na n yaasa nabiyaam poorẽ, bad yaa keelem wankat wɛ. Bõ bayem kãngã zĩnda nabiyaam wankatẽ, sallallahu alaihi wasallam. La ãmba nabiyaam loogr poorẽ, bayem kãngã sayame, bayem kãngã pa le be be yaa ye. Bayeng sẽn be mosã ya wala lislaambã soaba tʋg n zems taab n yãk khalifa, wala nabiyaam sẽn wa n maan kaalmã yaa, sallallahu alaihi wasallam, b yãka Abubakar Siddiq wɛ tɩ yẽ na n deeg lislaambã taoore, bʋ bayemã lame wɛ, ne yaa taoora bayeng la rẽ dĩin taoor bayengõ pa ne mosã bɩ. Yẽ la bayengã sẽn tabende nabiyaam loogr poorẽ, sallallahu alayhi wasallam, sẽn be lislaang pʋgẽ. La ãmba bayemsã taab mosã tɩ b bayem seek la, tɩ b bayem mukadam la, tɩ b bayem a zagl ne a zagl la, bayem kãngã pa be dĩinã pʋgẽ ye. Yẽ yaa yɛl sẽn wa n sɩngẽ, pa sẽn tar tikd dĩinã pʋgẽ ye. Tɩ rẽ mosã lebga bõe? Lebga wẽnd taaba la soog taaba. Wa b yẽ tɩ fo sã n bayem a soaba, pa leb n tõe n yi a soab poorẽ yaa ye. La a yaa bõe? A yaa nabiyaam la a yaa bõe? Yẽ me yaa ned wa fo bala wɛ. Yãmb pa ne mosã bɩ fo na n tʋg n loees meng n kõs bũn na n taa yaa tɩ fo pa tõe n yi a poorẽ ye. Bõ yẽ soab n na n yao fo laasr bɩ, bɩ a soo arzẽna bɩ, bɩ a soo bugmã bɩ, tɩ fo na n tʋg n loees meng ne yẽ n pa tõe n yi a poorẽ. Pa fo rogd me yaa, pa fo baa, pa fo ma mi tɩ wã fãa gill yaa yɛl sẽn ka dĩinã pʋgẽ wɛ. La yaa neb nins sẽn pa fasem bãmb mosã, woto la b tar mosã n saoogdba pa ne mosã bɩ. Bad fo sã n bayem kẽensã taabã mosã tɩ b paam fo mosã n sooge tɩ fo lebg yɛmba. Yãmb pa ne fo lebgda bãmba yɛmb mosã tɩ b wẽend fo wa b sẽn dat to-to fãa, tɩ f paam n bayemame n sa fo rɩka alkaoola, fo sã n deem bala lebga yelle la yia ye, pa yi dĩinã pʋgẽ wɛ. La bãmb mens bala n gãneg b gãnegre ne b yõor yam leoogo illa dĩinã pʋgẽ yã wã ka be. Yaa rẽ kɩt mosã tɩ yãmb fãa yãame tõnd dĩinã yaa lislaangã dĩinã ne nabiyaam la tikr la, sallallahu alayhi wa sallam, a ne sahaabsã, tɩ nabiyaamã sẽn wa n maan kaalem n leb Wẽnnaam nengẽ, alayhi salatu wasalam, sahaabsã pa bayem taab bayem kãngã buud wɛ. Sã n dog khalifa wa ba yĩnga, ned ning sẽn na yɩl lislaambã fãa taoor soaba la b ba yemda. Sã n dokri, b pa ba yem taab yaa tɩ ba yẽngã tʋm be be. Leb ya woto me sã, dĩnã tara bãngd bõe? Imam Malik nam zĩndame, Abu Hanifa nam zĩndame, Imam Shafi'i nam zĩndame, Imam Ahmad bn Hanbal nam zĩndame. Bãngdb sẽn yaa bãng bɛd-bɛdem, ya dĩinã gãndaado, ya dĩinã moga. Asa b goma bayem kãngã yella, b pa gom bayem kãngã yell wɛ. Tõnd sẽn wʋmd bayem ning sẽn be rũndã rũndã wã, tõnd pa wʋma yell baa yen t'a bãngdbã nengẽ wɛ. Yella yaa yell wãdgdga, yaa sẽn wãdg n wã ne ka sẽn pa be dĩinã pʋgẽ ye. Pa ne mosã bɩ rɩkɩta mosã tɩ lislaam sõmba me n fasma dĩinã la a bãnga yalsg zĩiga. La wa tʋg n pʋgda yɛl sɩngdsɛ, yɛl sẽn pa tar tikl dĩinã pʋgẽ, la yẽ pa segd kɔa. La ba yãng ning tõnd me sẽn wʋmdã zem tɩ ya wa seek nam sẽn tar b weerd namba n ba tɩ b karen-biis ba yemd n deegdẽ, maa tɩ yaa neb sẽn tar b zãma n ba yemd b taoor dẽmba. Ba yem kãngã fãa pa bãnga sẽn tar yẽgr dĩinã pʋgẽ ye, a pa sẽn tar yẽgre dĩinã pʋgẽ ye. A yaa bɩd'a, a yaa bɩd'a ba yẽngo, a yaa ba yẽng sẽn pa zemse, a yaa ba yẽng sẽn pa tar tikre. Wẽnna sõngd fãa tɩ d zãagd meng ne yel bãmba taaba. Bad nabiyaam gɩdga tõndo tɩ d la kẽesd mens bɩd'a tʋʋm pʋgẽ ye, d la kẽesd mens yel sɩngdsɛ sẽn pa tar tikr Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Bad a pa dĩin kɔa, fo sã n tʋg n kẽes, fo n dɩk muiir n loe fo menga n tʋg n kẽes halkd pʋgẽ. Wẽnna zãagd ne Wẽnna kõd fãa yiib zĩiga, Wẽnna paasd fasẽngo. Wẽnna yao tɩ sɛk n paasd beene n yõ soabã sokdame n getẽ tɩ yaa bõe yĩnge tɩ b yetɩ dẽ tɩ jama'atu tabliiga tɩ sora b sẽn dɩk n maand b dawa tɩ pa manege. Aywa, bismillah arrahman arrahim. B sʋkda jama'at tabliiga sã n boond tɩ da'wa wã rẽmba tɩ so ning b sẽn dɩk n maan da'wã wã tɩ pa maneg ye. Aywa, lekr sẽn be zĩ-kãngã yaa sɩda d fãa la sẽn mi tɩ da'wa, b sã n yet tɩ da'wa yẽ dĩinã taasgo. Dĩinã taasg me a yaa bũmb ning dĩinã sẽn gãnege la yaa tɩlɛ. Wa Wẽnnaam sẽn yeel alqur'ãnã pʋgẽ: waltakun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bilma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Rɩla da'wa maaneg yaa tɩlɛ tɩ yaa lislaambã fãa zu-loɛɛga. Yaa rẽn kɩtame tɩ da'wa wã meng rata yõgenego wa d sẽn ne tʋʋm ning woto, yẽ wã pa da'wa la yaa da'wa wɛ. Rɩla da'wa wã tara na-kẽndrɛ sẽn dat yõgenego la rat bãngrɛ. Rɩla da'wa me yaa dĩin tʋʋmd wɛ tɩ nabiyaam la doa t'a fãa taoor soab wɛ. Bad yẽ la Wẽnnaam tʋm pipi t'a na n yɩ daaya pa ne tɩ da'wa wo da'wa fãa tikda Wẽnnaam nabiyaam sallallahu alaihi wasallam. Rɩk tɩ da'wa tara na-kẽndr Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, wala da'wa tara na-kẽndr Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ t'a sõm n dɩka na-kẽnd kãnga. Rɩk t'a mosã yãmb me sa wa tʋg n gãneg gãnegrɛ n wa ne y yɛla a sa wa pa fõonde ne dĩinã sẽn wilgã, b tõeme n yet yãmb nengẽ wa pa maneg kɔa. Wala rɩk tame tɩ jama'at tabliigã b tara nidg pãng yaa sɩda, la b yɛla sãnda pa fõgen ne sũnna ye, pa ne mosã bɩ. Rɩk tame tɩ koɛɛ-koɛɛg balɛ bãmba tʋg n dɩka mosã tɩ ya yiibu, bãmba nengẽ ya yiibã la boond tɩ da'wa. Wala mor sẽn zĩ n karemd karen-biisi, mam nengẽ yẽ pa da'wa wa, pa ne mosã bɩ. Rɩla fo yi tɩ yiibã me yaa sẽn dɩkd alkaool namb n yita tɩ m na n yɩɩla sẽn 40 la bũmb na n yɩ kiuugã yiib la bũmb na n yɩ yʋʋmda yell la bõ yiib kãngã buud al n sagl yã wã dĩinã pʋgẽ tɩ yãmb dɩkd alkaool namb n yãk dat namb n yita yã, pa ne mosã bɩ. Yã wã mosã lebga tʋʋmd sẽn gãnega tɩ pa tar tikr zĩig ye. La ka yɩ n maan da'wa pa gɩdg wɛ, fo me yitɩ fo sẽn tõe ne tõeme yɩ n maan da'wa la pa roagenda meng rasem sõor wɛ, pa ne mosã bɩ. Yẽ me sẽn tõe mit nebã sẽn wa ka wa yaa bɩ wa maana rasmã tã bɩ rasmã naas wɛ, pa ne mosã bɩ. La yaa sãn yaa moyen sẽn zems tɛk la woto wɛ, pa get mosã bɩ. Rɩkɩta mosã la tʋg n gãnegre tɩ alkaoola la fo rɩkda bõn yõ mosã lebga na-kẽndrɛ t'a pa tar tikr dĩinã pʋgẽ ye. Sẽn le paasdme yaa tɩ d mikame tɩ bãmb me leb n gãnega da'wa wã pʋgẽ tɩ da'wa wã meng na-kẽndrã menga da'wa wã pa maande nem tɩ bãmba sẽn gãneg gãnegr ninga, pa ne mi tɩ lislaangã pʋgẽ menga yaa tawhiida la yẽgre tɩ yãmb sã n na n bool nebã n wa dĩinẽ wã, yãmb keng tawhiida zĩiga n gom nebã tawhiida sẽn na manegɛ la b zãag n bas lagem n taarã la zɩɩlmã yɛla. Bad yẽ n waoog nebã pʋgẽ yɩɩda tɩ zĩig sʋʋsgɔ nebã yaa lislaamba la tawhiida meng fasẽngã ka be. Tawhiida me pa rububiya wã wɛ, Wẽnnaam n naand bũmba fãa, Wẽnd n so bũmba fãa. Wẽnd n na n saasã, Wẽnd n na n tẽngã, baa rʋb tũudbã miã yã wã, rʋb tũudbã yaa b mim tɩ Wẽnd n na n saasa wɛ, b miyame tɩ Wẽnd n na n tẽngãngã wɛ, b mim tɩ Wẽnnaam n naan bãmba mensã wɛ, la b ket yaa lagm n taar dɛm wɛ. Bad b pa yɩlg t'a b yɩɩda Wẽnd yĩng wɛ, pa Wẽnda yen la b baoond wɛ. Wilg nebã b na bool Wẽnda ye la b tũ Wẽnda ye. Bãmb tʋg n yasame tɩ yaa Wẽnd n na n saas la a na n tẽng la bõe n gomd gomd man yɩlemdẽ la ãmba lagm n taara meng pa gomda zug ye. Pa ne mosã bɩ rɩkɩdame tɩ yã wã pa dag wãnna kẽnd sõng wɛ. Pa ne bũmb ning sẽn na n yɩlg nebã dĩinã, b pa gomd n kẽed be, bad gom kãngã derãasda nebã wɛ, tɩ bãmb me yaool n pa rat n derãas nebã wɛ, n dat gom sẽn na n yɩ nebã noog wɛ. Est ce que dĩin yaa gom tɩ yɩ neb noog la bɩ yam tɩ yãmb gom n kõ neb vẽenem sẽn wa n na n saka soab t'a sakɛ, sẽn pa na n saka me sã yaa beene. Pa gom n bao neb yard wɛ, pa gom n baam neb sũ-noog ye, yaa gom n wilg sɩda. Yãmb sã n dat n gil sɩda bala, yãmb daa wa pa zã kẽnd sõng ye. Yãmb pa get mosã bɩ leb n yaa woto me yaa b tõeme n taa n yẽ neba, neb sẽn yaa wala neb sẽn yaa dĩin rãmb, neb sẽn yaa lislaamba, la minim ka be ye n tõe n maand yɛla tɩ pa fõgen, bãmb pa maand inkaare wala n tog n gɩdg nebã tɩ b la maan yɛl ning sẽn pa zemsã, b pa toor n kẽed be tɩ wakat ning me b tõe n tog n naaga nebã meng n maand yel-kɛgã, n taa mik neb tɩ b maand kegre, tɩ b tar naag b maand kegrã, n dat bala n paame weer n paame ay n sõs neba. La yẽ yaa bõe sõsg mosã? Yãmb wa yãmb tɩ yãmb yaa bãngdba, yãmb sã n mik nebã maan yɛl sã n dat tɩ pa zems yaa yãmb tõeme n nek b wɛ, pa tʋ yaa pa zãng yaa nekr buud kɔa tɩ bãmb yet tɩ yẽ fãa leb n paasdẽ me yaa bãmb leb n pa rɩk bãngr n loos taoore. Bad da'wa yaa bãngrɛ, yaa ned sẽn yaa bãngd n maand da'wa, bad yaa Wẽnnaam koeese, yaa dĩinã bʋʋdɔ, pa gomd ne zug bal ye. La bãmba nengẽ fo ye sak bal n na n pʋg bãmb bal fo yaa daaiya, fo ye sak bal b me n kẽ misr pʋgẽ tɩ nebã zegs b nusi alnam la n yi nina meng pa mi alhamd meng sõma ye, la yẽ me zẽka nuwã n na n tũ n yi, yẽ me lebga daaiya hal tɩ b yik fo tɩ fo yik n maan waazu, fo ye n gom fo sẽn mi bale, n gom fo a mi ya bõe. Yãmb pa ne mosã bɩ mi tɩ yaa bablgɔ wɛ, bablg tõe n babl n wilg neb dĩinã wãnda fãa yaa na kẽnd sẽn pa maneg kɔa. Yaa rẽ n kɩt mosã tɩ b zãngdba, zãngrã me yaa dĩinã yel ka ye, pa tõnd n dat n zãng taabe, la ned sã n pa rɩk na kẽnd sõngo yɩlame tɩ b wilge na kẽndrã pa maneg ye. Yã wã yaa zugẽ kɔa ka yɛla taab n be tẽngrɛ, yɛla taab n be tẽngrɛ tɩ b sã n na n kẽng hal b yella yẽgrẽ wã, ha be me yaa yell dɛ, bad tabliiga be na n kẽng hal a yẽgrẽ wã be yaa yelle, wala bad yaa zãmsd yɛla. Mohamad Elias Kandahlawi yẽ la b taoor soaba wɛ, ned ning sẽn waa ne tabliiga yẽ la Mohamad Elias Alkandahlawi, tɩ m yã wã soaba yaa a sɩnga wãna wã ne tabliiga yelle t'a gãandame n zãmse, zãmsd yaa dĩin la n gãand n zãms n yik n wa ne yelle, yẽ yaa dĩinã. Fo basa Kurãana yɛ, fo basa sũnna yɛ n wat ne zãmsd yɛla, ned sã wa tʋg n sɩg t'a gãand n zãmsame fãa bɩ y zoe n zãage. Yã pa ne rɩkɩdame tɩ yel bãmba taabã mosã yaa sẽn gãand n zãmsɛ tɩ yẽ zãmsame n yã tɩ b yele tɩ n yik n gilgd n maan da'wa, la a form neb tɩ b yik n gilgd n maan da'wa. Da'wa ra pa sɩng n be be la dĩinã sɩng n da yaa da'wa wɛ, fo nengẽ wa biis yaa bʋgã mosã wãnda fãa yaa yel sɩngds kɔa. Yãmb pa ne leb n yaa seek nam yɛla, bad bãmb me yẽgr wã b tara soaya, bãmb me gom baɩngã yella wɛ, bãmb me nengã a be balame. Yãmb pa ne mosã bɩ tɩ yel bãmba fãa gilli yaa yɛl sẽn dat gũusg Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, la Wẽnna kãndgdo tɩ pa yaa sẽn yeela yaa po-peelem maanego, bad Wẽnnaam dĩinã yaa po-peelem. Nina tõe n geta gom-kãngã tɩ yaa zãngre tɩ b zãngda neba, pa neb zãngre, d wilgda taab sɩda. Dat fo me sã n na yɩ dĩin soaba rɩk na kẽnd sõngo tɩ d fãa sẽn tʋmda yaa sẽn dat n bao Wẽnnaam yarda, n dat n paam Wẽnnaam yolsgo. Dĩnã me pa faoobo wɛ, dĩinã yaa pʋgbo, d pʋg nabiyaamã sẽn wilgi sallallahu alayhi wa sallam, la d pʋg bãngrã, tɩ d sã n pʋg sɩda n pʋg bãngrã d tɩlgdame, la b sã n na n pʋg taab bale aywa maan tõnd menga nidg pãng woto bale a yɛla pa na n maneg kɔa, la Wẽnna fasemdo, Wẽnna sõngdo naam. Aywa, sẽn paasd beene yõ soaba sokdame n get yẽ tara rog pẽta tara yaa sɩlam la a wa n basa sɩlaoong wa, la mikame tɩ Wẽnnaam yoalsã la ne arzɛka t'a rat n gʋls yẽ maka, yẽ sakdame bɩ bɩ a zãgsdame? Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yã wã soaba sokdame yẽ talla a rog pẽta a ra yaa lislaamã la a wa n basa lislaangã, la mikame tɩ neda Wẽnnaam laoka la wa arzɛka t'a rat n sõng yẽ tɩ yẽ kẽng maka. La woto wã yẽ sakdame n deega arzɛkã t'a sõng yẽ t'a kẽng mak bɩ yẽ maanda wãna. Bon, lekr sẽn be ka, ned sẽn da pa sɩng n ya lislaam ye, yẽ soab yell ya toore. Ned sẽn da ya lislaam la a tar n bas dĩinã, yẽ me ya toore. Bad b fãa ya kɩfr nam wɛ. Ned sẽn pa lislaam ya kɩfra, ned me sã n tar n bas dĩinã lebga kɩfra, la b yiibã pa yembr dẽ. Bad sẽn da sɩng n da ya kɩfra soaba, yẽ yeela ya faoogɔ n yɩɩd sẽn tar n bas dĩinã soaba. Bad sẽn tar n bas dĩinã, yẽ lebga wẽng hakɩɩka, yẽ yella ya kɛgemd n yɩɩd kɔa. Ya rẽ n kɩt mos sã ya dĩinã pʋgẽ, fo sã n tara fo rog pẽta t'a pa lislaam ye, a ra pa sɩng n ya lislaam ye, t'a wa rat n sõng fo tɩ fo kẽng Maka, fo gɛta arzɛka bal kɔa, a tũ wãn n paama arzɛkã. Sã n mikame tɩ a sẽn paama arzɛkã pa tũ ne haram sori, pa wala a zuudame, pa wala a wẽgda neba, pa wala haram la a kaoosda, pa wa rãam la a kaoosda, pa kuy-kuyim la a kaoosda, yẽ me tʋma a dũni tʋm n paama arzɛka. Wa la yaa sẽn pa lislaamã bale, yẽ soab sõng fo tɩ fo kẽng mak pa gɩdge, baa t'a pa lislaamã, a tõe n sõnga fo tɩ fo kẽng Maka. Ne sẽn mi t'a soaba arzɛkã yaa halal arzɛka, yaa menga la kɩfr kae, a pa bao arzɛka ne haram sori. Wankat kãngã a soab sõng fo tɩ fo kẽng mak sakdame tɩ yel ka be tɩ Wẽnd sã n sakɛ. Fo me sã n tog n tʋm sɩ yĩnda tɩ maneg bale, Wẽnnaam deegdame. La ãmba sẽn tar n bas dĩinã soaba, yẽ lebga dĩinã bɛ. Sẽn tar n bas dĩinã soaba, yẽ lebga dĩinã bɛ. Yẽ sẽn da mina mak kẽnd yõod yaa, a ra paad n na lislaamdẽ wã wɛ. Yẽ sã n mim tɩ sõng ned t'a kẽng Maka, t'a ra yel-sõmde, a paad n na lislaamdẽ wã. Bad yẽ lemba lislaamda wɛ. Yẽ maan wãn n basɛ, yẽ lebga bɛ, beem hakɩɩka. Yɩla yẽ soab ligd pa reegd n kẽng mak ye. A yaa fo rog pẽto, a pa fo rog pẽto. A sẽn ya tar n bas dĩin soabã, fo ba reegda soab ligd n kẽng mak ye. Bala fo sã n deega ligdã n kẽng Maka, fo nana lame wɛ. Fo nana lame kɔa. Wakat kãngã pa zems wɛ. Ned sẽn tar n bas dĩin, fo pa nanda soab yaa kɔa. Yɩla a lebg n wa dĩinẽ wã. Pa get tɩ rɩkɩtame t'a soab ligdi, baa t'a tar ligdi, bɩ fo zãag f meng ne. Zãag f meng ne, la f kos Wẽnnaam tɩ sã yaa Makã, Wẽnd sakr poore f tõe n wa paama sor n kẽngẽ tɩ pa tũ ne yã soab ye, tɩ Wẽnd sã n sake. Wẽnna fasemdo la Wẽnna kãndgd fãa gilli. Wẽnna yo yel-sõmde. Sokr sẽn na n wa rabd baasg sẽnse, wilgame tɩ tɩp tɩɩmã, a beelame tɩ lislaam pa sõm n tɩp ne bũmb sẽn yaa haram ye. La wala tit sãndb sẽn yaa wala comprimé rãmb sẽn dɩkde la zẽng sẽn pa rẽ, b tõe n wa yãame tɩ b ning beene tɩ alcool n be be, tɩ bãmb sokd n yetẽ wala yẽ bʋʋd yaa wãna dĩinã pʋga. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Mabiiga sokda tɩp tɩɩmã zĩigẽ, b paama vẽenem tɩ lislaam pa tɩpda meng ne haram ye. La mikame tɩ tɩ-biisã sẽn yaa wa comprimé nambã, bõ fo yãmb tõe n wa tʋg n yãame tɩ b ningi tɩ naaga ne alcool, tɩ b rat n bao vẽenem zĩ-kãngã. Bon, lekr sẽn be be yaa sɩda, yaa y fãa sẽn mi tɩ tɩp tɩɩmã yaa dĩinã meng n kõ sore tɩ lislaam tõe n tɩpa menga, la b gãnega gãnegre. Lislaam pa tɩpda meng ne sẽn yaa haram ye. Bad haram yaa bũmb ning Wẽnnaam dĩinã sẽn gɩdge. Bũmb ning sẽn kɩt tɩ b gɩdga wã, rẽ kɩ t'a pa tõe n dɩk n tɩpa. Bad yaa sẽn yaa wẽngã yĩng n kɩt tɩ b gɩdga wã. Wala rel yẽ gomd sẽn yaa vẽenega tɩ lislaam pa tɩpda meng ne haram ye. La sʋk ning sẽn wa wa mosã yaa wala comprimé namba sãnda, maa tɩta sãnda sẽn mi n tʋg n gẽdg ne alcool. Yẽ mosã b geta nisba wã. Bad noor wʋsgo tʋgd n mikame tɩ sã n wa be be me, a yaa nisba sẽn yaa bilfu, pa sẽn tõe n sãam yelle. Rɩk tɩ bãngdbã wilga mosã tɩ yel bãmba yaa mafuun an, yaa bũmb ninga b sẽn yaaf n basɛ. Bad pa wala yaa b ning alcool tɩ a degré wa tʋg n ta a tõe n maana yell kɔa. Wakat kãngã wã yel ka be a pʋgẽ, inchallah. Rɩkɩtame tɩ dĩinã bãngdbã n mim tɩ wala comprimé namba wʋsg fãa gilli yaa tõnd zamaan yaoogã yɛla, yaa dũni paal la yɛla. Bãngdbã me gɛsa a zug kɔa, bad majami'ul fiqhiya b maana dirasa a zugu la b wilgame bale, nisba wa sã n yaa bilfu, a pa sãamd baa fay, a pa wẽng kɔa. Lislaam tõeme n tɩpa menga ne comprimé bãmba taaba tɩ yel ka pʋgẽ tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ. Bad pa bũmb sẽn suud neda, pa bũmb me t'a a nisba wã yaa sẽn tõe n sãam yelle. La rẽ kɩ tɩ mos tɩ b kõ sore tɩ lislaam tõe n tɩpa menga ne comprimé bãmba taaba tɩ yel ka pʋgẽ tɩ Wẽnd sã n sakɛ. La Wẽnna kõt fãa gilla laafɩ, Wẽnna yolsdo. Naam. Rẽnd d sok baasgdg mosã, yẽ yaa wala yõ soabã sokdame n getẽ. Tɩ wala lislaam yãsg zĩige ne wala b sẽn gom tɩ tẽngã tẽng kugr y bãmb wã lislaam yãsg zĩige ne yel bãmba ne a taab yaa wãna. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Sʋkrã mosã lebga tõnd fãa yell wa wala tɩ tẽngã tẽng kugr tekre tɩ lislaam yalsg zĩiga yaa wãna. Bon, lekr n be ka koɛɛg yaa lislaam yaa tẽngã biig wa, lislaam yaa tẽngã biiga, tẽngã yell yaa fo zo-loɛɛga. Fo sẽn yaa lislaam fo fo zãag f meng ne tẽngã yɛl wa, bɩ tɩ fo la naag f meng tẽngã yɛl pʋgẽ wa. Lislaam meng bal n sõm n naaga meng tẽngã yɛl pʋgẽ ka bada tẽngã yaa d fãa tẽnga. Tõnd me sẽn vʋɩ tẽngã pʋgẽ wã yaa sẽn dat n tũ Wẽnde. Rɩla tõnd meng n tar tʋlsem ne tẽngã n yɩɩda, me tõnd data tẽngã n tũ Wẽnd wa la tʋmd dĩin tʋʋm wa. Nina rata tẽngã bal n gãe bal n kɩɩsd Wẽnd wa, al n so n yɩɩda, al n somb ne n yɩɩda, sẽn dat n tũ Wẽnda soab n somb ne n yɩɩda. Rɩkɩta mosã tõnd kẽesda d meng tẽngã yɛl pʋga, tõnd me pãn tõog tɛka pa yɩ tõnd soog tẽngã ye, bala tẽngã me tara saoolba. Wẽnnaam me sẽn dɩk tẽngã n bobl b rẽmba pa ne mosã bɩ la ãmba tõnd me sẽn tõe n kẽesd toogo, tõnd me sẽn tõe tɛka d kẽesda toogo tɩ bõe tɩ yaa d fãa tẽnga pa ne mosã bɩ la ned fãa tara yalsg zĩig wa. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Fo me la tʋg n zʋng fo yalsga zĩig bal kʋa, bad fo yẽ tʋg n kẽ fo sẽn pa taã wã bũmb n maand fo la ned fãa bãnga yalsg zĩiga. Rɩkɩta mosã tẽngã tẽng kuurã tõnd boond tɩ tẽng kugr la mam pa ming est ce bool kãngã meng sakdame la bala tẽng kugr yaa sẽm n kʋʋd noos n maan bɩ pa woto. Tẽng kugr yaa noos kʋʋb zĩig wɛ, yẽ lagm n taar yɛl wɛ. Bõ tõnd pa sẽm n boot tɩ tẽng kugr wɛ, d bao yʋʋr yaa tɩ yẽ n sakd tẽng kugrã, ba tõnd pa tẽng kugr rãmb la tõnd pa kʋʋd maando, tõnd tũuda Wẽnde. Illa tẽngã gãnegrã a pa tẽng kugr ye, bad pa tũud n bũmb ye, yaa nidg pãnga na n gãneg yɛl sẽn tõe n zã zamaana. A rẽ kɩta toeemdẽ wã bõe kɩ tɩ b rat n toeeme, pa yaa yɛl n be be sẽn pa sakd la yaa yɛl n be be sẽn pa sõma la b n dat n toeemã wɛ. Rɩla yãmb soaba tʋg n tar y tẽng la loa wa tʋg n nee tɩ yɛl n bɩ a pʋgẽ sẽn pa manegɛ toeengã yaa tɩ la tɩ toe. Tõnd me tẽngã la y sẽn mi hal sẽn da loog pĩnda tõnd da rɩka d mens n kõ la-nsã namba tɩ yaa bãmb tẽng la tõnd na n kopi la-nsã namba tẽng kuga n wa rat n dɩk n tʋm ka pa sakd wɛ. Yaa rẽ tɩ yɛla wʋsg fãa pa fõgend kɔa, tõnd la loa namba wʋsgo a pa fõgend ne tõnd vɩɩmã ye. Zamaana kõm me wʋsg pa mis be la loa wã pʋgẽ pa ne mosã bade pa sẽn dɩk n yika wa yaa sẽn tʋg n kopi kɛɛng n wãne. D kɩtame me tɩ b yẽsem tɩ rũndã wã b sã n toeemã n wa ne wala la loa nan paala sẽn tõe n fõgend ne tõnd vɩɩmã, yẽ n naf tõnd n yɩɩda. Tõnd me sẽn mi toeengã pʋgẽ yaa woto. Sã n yaa yel-kãngã yaa d fãa sõm n teela yel-kãngã wa sã n mikame tɩ yaa sẽn na n toeeme n yãgs yɛl nins sẽn pa manega la b wãn yɛla sẽn na n zems ne tõnd vɩɩmã la maneg tõnd vɩɩmã n paase, d fãa sẽn data yaa yẽ wa. Yɩla wakat kãngã d sõm n teela tɩ tẽng kugrã a toeengã d sõm n teela a toeengã ba tõnd fãa neem t'a toeengã la sõma, a toeengã la sõma bad fãa sẽn ne ba tɩ yɛl be be sẽn pa sõma ye. Bad sẽn bɩ a rũndã wã yɛl n be be sẽn yaa weoogre, a yaa weoogr ne tõnd lislaamba, a yaa weoogr ne zamaana kõmba. Rɩkɩta mosã sã n toeeme n wã ne sẽn na n zemse, aywa, inchallah tõnd me tara tẽebo tɩ yẽ sõma n yɩɩda la fãa kell n baas yaa ãdem-biig tʋʋm bal wa. Bad sẽn na n toeem n wã ne wã yaa ãdem-biig sẽn na n zĩnd n tags n wã ne wã fãa ket yaa ãdem-biig tʋʋma wala bɩ tẽeme na n pida gill kɔa la tõeme tɩ sãoos n loogã bem tɩ yãmb me bao sẽn yaa sõma baa t'a pa pidme bɩ bao sẽn yaa sõma n yɩɩda. Rɩkɩta mos tɩ lislaam yaa ned sẽn baood neere baa tɩ neerã pa pidi a sãoog sẽn loogã. Lislaam yalsg zĩ yaa woto. Rẽnd kɩt lislaamã a sa wa tʋg n yãmb manegre baa tɩ manegrã pa pidi fo n na n sõng manegrã yaa yẽ sã n fo sẽn na n bas wẽngã wa tɩ rat n wilgã bal koɛɛ-koɛɛga la loa ning sẽn be rũndã wã yaa wẽnga a pa la loa sõng ye. D sã n paam tɩ na n toeem n wã ne sẽn maneg yɩɩdre d sõngda rella la d kos Wẽnnaam tɩ kell n yɩ sẽn na n wã ne wã me yaa yɛl sã wa tʋg n bɩ a pʋgẽ yaa tõe tɩ Wẽnnaam wa sõngd poorẽ me tɩ d maneg n paas wa tɩ ãdem-biig yaa woto kɔa. Alkamalu lillah, Wẽnda yen tãa n pidi ãmba ninsaal yẽ woogã bala ya fo tʋm rũndã n wa yik beoog ne fo sẽn tʋm zaam wa pa maneg ye tɩ fo manegd n paasdẽ wa. Wẽnnaam sã n sõng tɩ d manegd n yaa yẽ n yɩɩd ne tõnd sẽn na n gaar n yas zĩiga ye n tard n lebd poorẽ yẽ pa zems wɛ tõnd me rat n kẽngda taoor kɔa. Tɩ tõnd me tagl tɩ tẽn kugrã toengã a yaa sẽn na n kẽng ne tõnd taoor n paas. Bɩ d teele, d teele la d sõnge la d kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n kãndgd fãa la a maand d segl sõngo la a kaood bɛɛb raba yaa la a zãagd ne wẽnga la Wẽnna fãag zamaana n kõdo la Wẽnna gãneg zamaana laafɩ la a maan zamaana barka. Wẽnna sõng zamaana zãadba tɩ bãmb me yɩ tẽeg telg rẽmba la b yɩ po-peelem dẽmba la b yɩ manegdba la Wẽnna kɩt fãa naag taab n sõng manegrɛ la d naag taab n gɩdg wẽnga. Wẽnna reega. Wẽnnaam sõngr poorẽ d na n kosa Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yao mora b yel-sõmde la Wẽnnaam leb n gʋd n taas n leb n wat n ne laafɩ yaasa tɩ Wẽnnaam sõngr poorẽ tʋʋmda baasgã a pẽnegame tɩ d na n yals kaane n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnna tigmd laafɩ, Wẽnna wa n wilgd laafɩ. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.